membujung berebah, dikira nang bini kelaparan kada tahu kakanyangan. Kenapa? Tidak ada nang mencurigakan. Janang anak, ma abah kada puasa. Oh janang mama, kenapa ikam tahu? Ini sandalnya sebelah aku juhud. Inya makan di warung. Hawas janang bini ikam mendustai aku taruh hawas. Begitu datang, oh janang bini puasa lah bah, puasa aja. Oh janang bini. Dimasaknya sop, sandal lagi sebelah itu disopnya, dipanci. Orang mensop ayamnya sandal dari pang kapul-kapul, sandal di atas panci, andak di dalam tanggoi. Di dalam panci sudah patang. Oh jenang laki sudah siap komanya hagin buka puasa, sudah jenang bini tuh ada di tanggoi itu di meja. Ayo pang je kita beimbai kada aja aku berdudi aja. Tolakai ke depur buka tanggoi soali buka panci bakunyong sandal. Bagian laki sandal kutang hilang tadi nih. Hanya ketahuan ulun takuni berapa guru anak 18 aja majulun orang nih kayak bisi pabrik seorang. Orangnya kurus saja. Rupanya orang kurus ini membahayakan juga. 18 anak. Orang bahari itu kan punya prinsip ikan wadi, ikan belanak masak wadi. Banyak anak banyak rejeki. Menwah ini ikan belanak jumpul masak kuning. Bila anak tak kumpul abahnya paning. Apa kada paning banyak tagihan. Ada orang tua tak kantut buka kabeh katakutanan. Jadi kita berataan bediaman, jangan lagi bepanderan. Bebiniannya jangan bepanderan, jangan bepanderan kekanakannya bihinipan berataan. Marilah kita simak ulasan ceramah daripada Ustaz Fahrudin. Insyaallah sedih bahasa Banjar karena ujar almarhum Allah yarham Guru Bakri, bahasa Banjar yang masih asli itu daerah Tembilahan lagi. Kalau bahasa Banjar di Kalimantan Selatan tuh sudah bercampur, apalagi ini parak IKN loh, ibu kota dan negara baru nih, kemungkinan bercampur-campur karena. Nah, ujar Guru Bakri, ujar Sidin bahasa Banjar yang masih asli itu di daerah Tembilahan tuh Sidin Banjarnya masih asli bahasanya. Jadi kita dengarkan ceramah beliau. Mudah-mudahan nantinya apa yang Sidin beliau sampaikan mudah-mudahannya bermanfaat untuk kita baik dunia kita maupun akhirat kita. Alaikum falyatafaddal mashkura. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, tuan-tuan guru, pimpinan majelis, dan alhamdulillah hadir juga bersama kita guru kita Al Ustadz. Kami di sana UAS, tapi namanya kok Ustadz Hasanuddin, tapi gelarnya UAS Banjar karena ada kemiripan dengan Ustadz UAS kami yang ada di Pekanbaru, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan.
Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada pimpinan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Ya ayyuhan nasu, absus salam, wasilul arham, wa at'imut ta'am, wa sallu bil laili wan nasu niyam, tadkhulul jannata bisalam." Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hai sekalian manusia, absus salam, sebarkan olehmu akan ucapan salam. Kalau bertemuan awan kawan, ucapkan salam. Masuk ke rumah kawan, ucapkan salam. Tidak bertemu kawan, kirim salam." Orang memberi salam hukumnya sunat kifayah, menjawabnya fardu kifayah, tapi ganal memberi salam pahala daripada menjawabnya. Maka supaya jangan kalah pahala dengan yang memberi salam, disunatkan menjawab itu lebih daripada orang yang memberi salam. Ujar guru kami, kalau orang memberi salam, "Assalamualaikum", kita menjawab "Waalaikumsalam warahmatullah" lebihnya. Kalau orang memberi salam "Assalamualaikum warahmatullah", kita menjawab "Waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh" lebihnya. Amun orang sampai ke situ memberi salam "Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh", kita lebihi pulang "Waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh". Amun kawan memberi salam sampai ke situ "Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh", lebih pulang "Waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh". Kalau inya memberi salam dihabiskannya sampai waridwanuh, "Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh", terpaksa kita menjawab "Waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh wa habistuh". Lah barangnya habis Pak. Artinya apa? Menjawab salam tuh paling kurang sama, cakainya hingkat dilebihi. Kalau orang berbuat baik satu, kita dua. Amun kada sama-sama satu. Jangan kita kada melebihi, karena orang memberi salam itu mendoakan kita selamat. Kenapa kita kada mendoakan orang selamat? Kalau hendak selamat masuk surga, hati harus selamat. Jangan menghendaki orang susah, sebab kita harus selamat. Kita jangan senang melihat orang susah, susah melihat orang senang, terbalik. Melihat orang bertukar TV, gering seminggu. Melihat tetangga bertukar pulkas, sasak napas. Melihat tetangga nukar mobil HRP, mati terkada ketahuan. Itu melisit namanya. Kita nih belajar senang melihat orang senang, susah melihat orang susah. Di zaman Nabi disebutkan dalam kitab Mengenal Asmaul Husna, punya guru kita. Jadi di situ disebutkan Nabi suatu saat duduk dengan para sahabat. Termasuk di antara sahabat yang hadir sahabat Ammar bin As. Lalu sahabat Ammar bin As hadir bersama Nabi. Nabi kada lama bercakap. Ujar Nabi, ini kada lawas lagi datang calon penghuni surga, dihadangi oleh bebuhan sidin. Siapa nang datang? Sekali nang datang orangnya biasa aja, kada jua pati menonjol dibanding nang lain, biasa-biasa aja. Sahabat Ammar bin As ini penasaran, apa amalan orang ini? Maka Nabi nang sanggup mengatakan ini calon penghuni surga. Isok-isok datang pulang bersama Nabi. Sekalinya Nabi bercakap pulang, ujar Nabi, kada lawas lagi datang pulang calon penghuni surga. Dihadangi orang, sekali nang datang nang semalam mai pulang.
Cukup 3 kali berturut-turut sahabat Amr bin As datang ke rumah orang tuh, bertakun napa amalan pian. Maka Nabi mengatakan pian ni calon penghuni surga. Uji sidin aku amalan biasa aja, cuman ada nang kumiliki anugerah dari Allah. Aku jasidin kada pernah hatiku senang menghendaki orang susah, kada pernah senang melihat orang susah, tapi susah melihat orang senang. Kalau hati kita ini selamat menghendaki orang itu sengsara, aman. Ini kadang-kadang kita ini ketuju banget melihat orang susah, apalagi orang itu musuh kita. Begitu tersandang masalah, nah baru tahu tuh jadian ampus lah kau. Kayak apa hendak selamat kita masuk surga bisalam. Satu. Yang kedua, ujar Nabi, wasilul arham, pererat tali persaudaraan di antara kita. Maka itu Nabi bersabda, ittaqullaha wasilu arhamakum. Ujar Nabi, bertakwalah olehmu kepada Allah, tapi jangan lupa pererat tali persaudaraan di antara kamu. Kita alhamdulillah bulan Ramadan ini ketakwaan kita sudah meningkat karena kita memang disuruh bertakwa. Orang takwa itu jar yuradu bihi al ikhlas. Nang dikehendaki takwa tu bila beramal ikhlas tu takwa. Apabila inya kada ikhlas takwanya hilang. Artinya pahalanya cuma-cuma, sia-sia pahalanya. Maka puasa ini mendidik kita beramal ikhlas. Kenapa? Sebab karena orang puasa itu kada denang tahu orang. Puasa itu rahasia. Kita hendak puasa, hendak kada mana tahu orang. Asal jangan berpadah aja, jangan makan di hadapan orang. Jangankan awan orang, laki bini aja. Kalau nang laki mencilat kada puasa, bini mana tahu. Makan sahur sesamaan. Asal siang ke pasar sidin, makan di warung. Bulik jam 5 melihat bini duduk di muhalawang, nampakkanlah litoi setengah mati. Kayak orang garing seminggu, umajin nang bini marasnya ayahnya ni puasa. Lingkor minta ampun, ayuh aja nang bini ikan berebah aja ditilam tukin aku menyiapakan semuanya. Membujung berebah, dikira nang bini kelaparan, kada tahu kekanyangan. Kenapa? Tidak ada nang mencurigakan. Cuman amun nang mencurigakan ada gin kata kawajun udah kada puasa. Ada orang pulang laki bini, asal tengah hari hilang nang laki ini. Kemana aja nang bini? Patang bulik indah sigar aja. Itu kan mencurigakan namanya. Mun tadi kan kada mencurigakan. Nang mencurigakan aja kada kawajun udah kada puasa. Asal bulik sigar. Jangan ini kada puasa, abahnya nih puasa aja sih dia. Penasaran nang bini, isok tengah hari hilang pulang. Ada anak di nahaloi, nak jasidin, iringi ayahmu tuh. Kemana tujunya? Nang anak 4 di belakang. Sekalinya masuk warung, nang bedinding nang indet betis tuh. Masuk nang anak mitihi di mana abahnya duduk. Sekalinya berharap anaknya di bawah menjenguk betis abahnya. Alhamdulillah melihat sandalnya pinandupang. Tuh sandal abah. Rupanya abahnya ini entah macam mana makan tadi betis berangkat dipacul sandal. Anaknya berharap bekisut di bawah. Juhudnya sandal sebelah, bawahnya bulik. Apa janang anak? Ma abah kada puasa. Oh janang mama, kenapa ikam tahu? Ini sandalnya sebelah aku juhud. Inya makan di warung. Hawas janang bini ikam mendustai aku taros hawas. Begitu datang, oh janang bini puasa lah bah, puasa aja. Oh janang bini dimasaknya sop, sandal lagi sebelah itu disopnya, dipanci, orang mensop ayamnya sandal dari pang kapul-kapul, sandal di atas panci, andaknya dalam tanggoi. Di dalam panci sudah patang, oh janang laki sudah kasih siap komanya hagin buka puasa, sudah janang bini tuh ada di tanggoi itu di meja. Ayo pang je kita beimbai kada aja aku berdudi aja. Tolakai ke dapur, buka tanggoi, sekali buka panci, bakunyong sandal. Bagaimana laki sandal kutang hilang tadi nih. Hanya ketahuan. Nang syuting lain lagi kisahnya. Yang syuting nih kawan saya juga kisah. Inya nih malam sahur makan lauk pucuk ubi.
Rupanya siang liwat di warung sate, kepingin makan sate. Makanya kita bulan Ramadan ini disuruh makan nang nyaman, supaya kaina ke pasar melihat nang nyaman kada kepingin lagi. Nang biasa daun ubi parai aturannya, nang biasa ikan asin, iwak asin tuh bemendak, cari iwak hidup, cari iwak haruan kah nang bepanggang, ikan garut kah, ikan nang gurame kah, jangan ikan asin manjang. Nang biasa iwak ganti hundang, nang biasa anak hundang ganti mamanya, makapan parlu ganti neneknya nang bersatang tuh, hundang galah tuh. Nang biasa hundang ganti ayam kampung, nang biasa ayam kampung ganti daging, nang biasa daging bebulik ke iwak asin pulang. Nya kakak itu tupang nikmat kita nih tebulik-bulik. Sekalinya singgah di warung sate, makan sate isidin, bulik tengah hari nasib kurang baik, kepala minik parut mual masuk angin, kada tahan lagi menahani, muntah di hadapan bini. Sekali muntah bejurut sate. Hai jenang bini kada puasa abahnya nih, jenang laki puasa kok. Oh jenang bini kenapa malam tadi makan pucuk ubi maka keluar sate. Oh jenang laki ngini pang dingai nih, nang dinamakan bulan Ramadan bulan penuh barakah, walaupun masuk pucuk ubi bisa jadi sate ani barangnya. Oh jenang bini bujur juga saku laki gue nih, pada asli sate nang di pasar tadi. Itu namanya mendidik orang beramal ikhlas. Sudah kita sebulanan sudah, tapi ujar Nabi jangan lupa wasilu arhamakum, pererat tali persaudaraan di antara kamu. Makanya orang bahari itu mempererat tali persaudaraan bila hari raya sampai seminggu kadampe. Padahal hari raya itu sehari juga, tapi sampai hari raya 9 hari, amun kada habis keluarga diilangi kadampe. Maka orang bahari itu anak berapa aja bila dibawa berjalan, anak 4 berataan. Kami ading bading 16 orang syuting jo mama, sangkan ulun ini paling banyak sudah. Sekalinya ada hanya nih ulun jalan ke satu tempat, ada guru di kampung tuh, ulun takuni berapa guru anak, 18 aja. Majulun orang nih kayak bisi pabrik seorang. Orangnya kurus saja. Rupanya orang kurus ini membahayakan juga. 18 anak. Orang bahari itu kan punya prinsip ikan wadi, ikan belanak masak wadi. Banyak anak banyak rejeki. Menwah ini ikan belanak jumpul masak kuning. Bila anak tak kumpul abahnya paning. Apa kada paning banyak tagihan. Men orang bahari banyak anak banyak rejeki. Dibawa beratan anak tuh berkunjung ke sanak pemilih, mendemini orang mana hendak lagi. Anak gadis kita kada mau umpat kita lagi, anak bujang kita kada mau umpat kita lagi. Inya berjalan papada inya pang sudah, kita papada kita nantuha. Jadi renggang hubungan sanak pemilih. Karena renggang inilah menyebabkan kata pengarang kitab Nasaihud Diniyah, berkah hidup mulai berkurang. Makanya akhir zaman ini penyebab berkah hidup berkurang karena kita ini sudah kurang akrab hubungan sanak pemilih. Amun di wadah kami, amun orang pengantinan itu ading beadingnya seminggu sebelum hari hanya datangan sudah tak kumpul. Mahadang hari hanya tuh hari acara itu 6 karung beres habis. Ada masalah panuh serumahan. Itu yang memasang nih terpal hagin pengantin doh, itu bebuhannya sepupunya ada nang sepupu 16 kali dah masih dapat mencari. Mundemini kita sepupu 3 kali kada patuh lagi. Kadang anak kita nih awan anak abang kita kada pati patuh lagi nya. Amun kada ditamuakan maka kurang sudah kita nih persaudaraan. Makanya berkah hidup mulai diambil Allah. Umur sudah kada pati barakah.
belum tua matian sudah. Orang bahari umur panjang karena suka menyambung silaturahim, rezekinya barakah karena suka menyambung silaturahim. Bersandar ke hadis Nabi, man ahabba ayyubasata lahu fi rizqihi wa yunsa'alahu fi asarihi falyasil rahimahu. Ujar Nabi, siapa orang nang hendak rezekinya barakah, rezekinya luas, rezekinya murah, umurnya panjang, dalam keadaan sehat, maka falyasil rahimahu, pererat terus tali persaudaraan. Maka orang bahari itu karena rakat bersaudara, makanya orang umur panjang dan sehat-sehat. Arwah nenek kami itu umur 70 tahun lebih meninggal, ada suah menyicip jarum suntik ke rumah sakit ke desuah. Orangnya bila garing bawa menabas ke kabun, timbul keringat bulik wages. Mundemini umur 70 tahun garing bawa nabas ke kabun kada bulik lagi, mati di tengah kabun dopang sudah. Orang bahari itu ada orang jer 70 tahun umurnya, ditakoni dokter, adalahkah penyakit nek kada ada jusiden, asam urat pang nek kada suah jusiden, tensi nek baikai jusiden, jantung pang nek normal aja jusiden, kolesterol nek asa kada suah jusiden, reumatik kada suah juga. Oman nek jan apa amalan pian? Maka umur 70 tahun kada bisi penyakit, amalanku aja kada usah diperiksa. Mun diperiksa ada terus penyakit, maka karena kada diperiksa dikira sehat terus. Allah membalas sesuai sangka hamba. Ana inda zanni abdi falyazunni bi khairan. Ujar Allah, aku membalas kepada hambaku sesuai dengan sangkaan hambaku kepadaku, maka sangka baiklah olehmu, kata Allah kepadaku, maka baik balasannya. Nah, kalau kita nih kontrol kesehatan, kita tahu di penyakit kayak panak sangka baik. Makanya orang baik itu sangka baik terus, hendak berperiksa duit ke dede. Jadi sidin kada berperiksa, tetamu kambing nyaman sidin makan, alhamdulillah aja sidin ada perbaikan gizi, makan din 2 mangkok habis menghirup sup kambing, boleh ke rumah minik juai kepala din, masuk angin nako aja sidin, panggil din cucu ambil duit nang 1000, suruh karik belakang. Janang nenek kayak paco je habang lah belakang nenek, habang ni aja, habang aja. Mun mengarik belakang peninian kayak memarut nior gencangnya itu habang terus say. Tapi karena sangkaannya masuk angin, Allah balas sesuai sangkaannya. Imbah bakarok wagas sidin. Akhir zaman ada sama dengan bahari. Kami bahari susah. Makanya datuk kami merantau ke Tungkal, kada kau bulik lagi ke Berebay. Datuk kami itu asalnya orang Berebay. Ada dapat lagi kami mencari di mana wadahnya, orangnya meninggalan sudah. Jangankan ulun, abah ulun yang ada suakat Banjar, ini kin ulun kebetulan nah ini terbang ke Banjar nih. Kada diduga-duga juga, kada kau mencari karena datuk kami merantau ke sana susah. Kami ini tuhuk susah, rumah tawing hatap, begana ulun di kampung, bukan di kota. Nampaknya cuma orang kota, pada asli orang kampung. 3 kali 3 sama dengan 9. Gaya tidak gaya kan yang penting penampilan. Padahal ulun orang kampung merantau di situ, rumah tawing hatap tuh apa ngarannya, lawang tuh hatap besambit digepit awan paring dah. Kadang malam kada besunduk kada, lawang kada besunduk, lagi napang disunduk maling napa dicari masuk ke rumah, lagian disunduk percuma juga. Bila ada kucing bakarat bakalahi tatumbur lawang tuh bungkas, lagi nangapang dijuntan maling di rumah. Biar ada dapur harang kami bisi, dapur harang tuh gin baikat dawai dah, kamu diangkat dapurnya tertinggal buritnya, ada kawa dipakai juga, ada cacan acan semangkok lagi, ada kawa dijuntan hirup taraimu maling sakit parut isok. Tapi makan nyaman. Kami iwak asin doh diribit mama tuh, anak balapan nang hidup waktu itu dibagi-bagi itu. Makan kami nasi piring berbagi piring, ada ditambahan kada. Amun nginum banyu begula pagi aja, tang hari kada boleh, malam kada boleh. Ambo bila tang hari nginum banyu begula, isok pagi kada kawa. Amun ada sagu sarapan sagu ada, sagu itu mun disumap banyak dapatnya,
ngambang kayak gambong dah. Karena Samuwadi itu dijarang, kan ada beras sedikit dah. Itu nang dijarang, cacap ke situ, oh mak beguyangan talingannya kenyamanan. Wah ini anak kita masakan ikan wadi, masakan nang sago, ada harapan. Ikan karing tuh kami makan iwak asin bulu ayam tipis, habis dagingnya kepalanya tuh kami pical ke nasi, nyaman banget mau untuk makan. Wah ini jangankan anak kita, kucing aja mikir. Ulun kucing ulun julungi iwak asin tuh dihingu-hingutnya bejauh sekalinya. Miau aja minta maaf jinya. Kucing aja kada sudi memakan iwak asin, apalagi anak kita. Kenapa? Berkah sudah mulai diambil Allah. Kenapa? Sebab maka kurang mempererat tali persaudaraan. Makanya di bulan Syawal ini kita mempererat kembali, mohon maaf lahir batin minal aidin wal faizin. 2. Yang ketiga, kalau hendak masuk surga ujian Nabi bisalam dengan selamat. Wa at'imut ta'am, berilah makan kepada orang yang membutuhkan. Maka orang bahari kalau ada tamu kada boleh bulik kalau belum makan. Pantang tamu datang parut lapar bulik kada kanyang tuh pantang. Mundem ini kadang terbalik, datang bebuahan parut kanyang bulik lapar, berarti lawas di rumah tuh. Ada kakak luar juga belum. Ini orang bahari itu kalau ada tamu, kami hendak makanan sudah tengah hari, datang tamu acop, ujar mama kami kita kain aja makanan. Dahulu akan tamu, ini rezeki tamu, karenanya datang pas kita nak makanan, berarti ini ambat tamu. Mengalah kami, ranayan mahadang orang makan berdoa, mudahan yang dia bisa kandin. Kadang-kadang melisit juga doanya, habis juga dimakanin paksa, bemasakan bahasa. Kami bayi raya ke rumah sepupu sekali, jam 9 pagi sudah hari hendak bulikan. Jadi kami hendak bulikan, ya sepupu kami kada boleh bulik makan holo. Ya kami belum lapar, kami hendak bulikan aja, hendak berjalan lagi ke nang satu tempat. Oh ya kakak tuh kada boleh, kalau kok kena kapuhunan kada boleh katanya bulik sebelum makan pemali. Terpaksa kami mehihakan. Ulun kira tadi tinggal mengaut nasi aja lagi, sekalinya belum bemasak. Terpaksa ulun mahadengi, kada lawas kakak turun ke higi rumah, muti kangkong nang malayap di higi sumur gitu. Cakanya nang dihadeng itu hundang gelah, ada juga pangimbangan. Ini kangkong betumis nang dihadapi, nang dihadengi, tapi karena kada boleh bulik, tetap kada bulik. Rupanya ada hadis Nabi, man at'ama akhahul muslim syahwatahu haramahullahu ta'ala alan nar. Ujar Nabi, siapapun orang yang pernah menyuguhi tamunya sesuai dengan seliranya, haram jasadnya disentuh api neraka. Rupanya ngini amalannya mendai orang bahari itu banyak nang mati bakaramat. Karena ilmu walau sedikit tapi diamalkan. Tapi ada juga nang mati jadi hantu, ada juga. Kampung kami ada jadi hantu main bukahan, terus kami ada orang tua tak kantut buka kami ketakutan. Ada kuburan tuh mangguru kan ulun juga kami bila lalu di kuburan tuh bukahan, orang tua tuh maras banget. Anak ada buka takutan nang anom laju-laju bukahan. Tapi wah ini kada dilegingin tuh membahari ngapa kata tahu juga. Lalu di kuburan tuh ada suara orang menangis, ada kadang hahayabang, memang bejur. Kami umpat arakan sahur hambur habis kaling tim tak parit bukan apa mau nabi igal tentang kuburan itu siapa anak mahadengi ulun menghadapi seorang. Wah ini kada lagi hantu-hantu itu ada lagi, mungkin karena ada lo kena jadi hantu udah waktu itu. Jadi kada jadi hantu lagi dah mati. Orang bahari mengamalkan ilmu kada bulik-bulik kalau kada makan. Ternyata orang suka memberi makan kepada orang lapar itu surga merindukan. Nabi Ibrahim alaihissalam, Nabi Ibrahim itu ditanya orang, kan Nabi Ibrahim itu dapat gelar Khalilullah, kekasih Allah. Jadi ditanya, li ayyi syai'in ittakhazakallahu khalilan. Hai Nabi Ibrahim,
Sebab kenapa sempian ini maka dapat gelar Khalil, kekasih Allah. Kenapa? Ujar Nabi Ibrahim sebab 3 macam. Pertama, ikhtartu amrallah ala amri ghairih. Aku Jusidin memilih perintah Allah mengkebelakangkan perintah lainnya. Kalau bersamaan perintah Allah dengan urusan dunia, maka dahulukan perintah Allah. Di Makkah itu, di Makkah itu kayak apa aja kita sudah berbelanja, tinggal membayari. Pas azan ada kawal lagi membayari. Ulun kebetulan tahun 2005 tuh kan berangkat haji, kebetulan kada ke Masjidil Haram, jadi turun ke bawah maktab tuh berbelanja. Maka bulah bahasa Arabnya ngalih banget. Orang bahasa Arab, kami bahasa tungkal, jadi kada peti menyambung. Jadi ada kawan ulun orang kamhaza, kamhaza berapa ini? Kawanku ikam haja aja. Ya orang itu kada tapinya paham ya. Ditanya ikam haja tuh pahamnya. Yang penting bahasa Arab ini kan paham. Paskah? Kada kah? Kada masalah. Kalau bahasa Jawa maka hati-hati. Bahasa Arab nih ada kawan saya bercerita. Orang semobil penuh tuh, rupanya AC-nya mati. Semobilan kadang bisa bersurah, entah hidupi akan AC-nya awan supir tuh. Supir bahasa Arab. Jadi jemaah ada santri sikong. Nah kau aja santri, ada kan supir tuh mati AC. Bingungnya apa bahasa Arabnya? Membilang kepada orang tuh AC mati, hidupi apa bahasa Arabnya? Tuh sidin berpikir, oh ingat di kampungnya biasanya kalau ada orang meninggal innalillah wa inna ilaihi raji'un, artinya telah berpulang ke rahmatullah. Jadi digawiannya supir per ya to innalillah wa inna ilaihi raji'un, pahamainya rupanya asli telah berpulang ke rahmatullah. Hidupinya yang penting kan paham. Tapi kalau bahasa Jawa jangan coba-coba, jangan asalan. Kalau asalan salah ulun sudah. Makanya ulun kada bisa bahasa Jawa, sariki orang taros. Ulun nawak cilingan. Jadi julun mbak-mbak onodol ciling ra, cilingan ra, cilingmu aja. Kaya sarik nantuhane. Rupanya di sana bukan cilingan, tabungan. Mun kami di sana cilingan lagi nampung duit tuh cilingan, di sana kada boleh. Ciling di sana babi. Kami kada tahu. Sarik hidin. Ulun nukar pisau silat. Ya kawan ulun hati-hati mas ya ulun aman lah tuh. Silat pisau silit, kalau silit burit, kalau silat pisau. Jadi udah aku hafal lidah silat silit. Silat silit. Bibi ini yang berjual jalon mbak onodol silit ra, silitmu aja bulik aku pada jadi nukar. Sampai wahininya pinandun ulun. Semalam ulun ke Pakalungan pulang, begitu tamu, wih kapan teko aja. Dan hati ulun, silit kemarin endi. Harus nukar pisau silit, aku sarik sidin. Siapa nak ada sarik? Mun bahasa kita ada jual burit lamba sarik, kayaknya buritmu aja sidin. Orang pisau silat, kawan saya bulik ke rumah, wah unom juga menukar tapai. Jadi kan di sana tapai hubi itu kan berbungkus. Ada nang bungkus daun, ada nang plastik. Jadi ujian nang kawan kami itu apa kimba tapai aja. Jadi yang bungkus ini apa meneh mbak? Sami maun aja. Beli 2 mbak aja. Beli tapai sebungkus sami maun sebungkus. Dikiranya ngaran kue. Sekali beli ke rumah dibuka sama pada tapai. Orang sami maun tuh sama air gitu. Dikira orang Banjar tadi ngaran kue. Kawan saya parah lagi, terpaksa membawa saya ke warung. Saya dibawa hendak minum es dawat. Jadi begitu duduk, es mbak aja, telas mas ya. Enggih ya kawan ulun, pendengarnya pakai gelas mas. Telas mas, iya aja sidin. Habis pepadah dari tadi aja sidin. Rupanya telas tuh habis, dikira pakai gelas tuh kada nyambung dah. Tapi kalau bahasa Arab nang penting kan paham. Ulun sudah tuhuk menawar, sudah harganya pas, hendak membayari azan kada mau mambil. Sholat had tinggalkan ya ulun.
paksa ulun andak sangki itu pulang. Maka sudah dalam sangki harga sudah putus, sembahyang ulun imbas sembahyang ulun kada bebulik lagi, hendak bebulik napa besarnya menakuni mana sangki itu tadi bahasa Arabnya terpaksa menukar bahasa pulang di lain. Orang kada peduli nang penting perintah Allah didahulukan. Makanya di Makkah tuh penuh barakah karena memuliakan perintah Allah daripada urusan lain. Satu. Nang kedua uji sidin wa mahtamamtu bima takaffalallahu li ay minar rezeki. Aku jisin kada pernah prihatin, kada pernah susah hati tentang sesuatu nang sudah Allah tanggung daripada rezekiku. Aku kada susah hati, hendak mahal sawit marah aja, hendak murah kada masalah. Kada bakabun juga, kayak orang kada bakabun lah pokoknya. Orang kada bakabun tuh kan kada susah hatinya sawit murah. Kita ini kan hidup sudah dijamin Allah, rezeki kita sudah ada, tinggal kita nih berusaha aja. Maka kita kada usah prihatin kalau inya rezeki kita kayak apapun sampai, amunnya kada ada rezeki kita kada kawa juga. Pokoknya bila kada dapat kada rezeki kita, bila dapat rezeki kita ada kita makan, kada ada berenai kada rezeki kita, kada usah nang mengharap napa-napa karena rezeki itu Allah nang menjamin. Orang bertahlilan berhaul tulak aja baik-baik aja bertahlil, orang berdua beramin apa payahnya. Disuruhnya orang idangan makanan, bila kada disuruhnya bulikan, bilanya mau undang pulang jangan tulakan. Nyaman aja urusannya, apa ngalihnya. Rezeki minallah, apalagi rezeki dari Allah. Amunnya rezeki kita ada aja tuh, walaupun kita miskin bahari tapi Allah menghendaki kita sugih-sugih aja tuh. Amun kita nih nasib kada mau sugih, tetap pada sugih itulah sudah. Kada kawa rezeki itu Allah yang mengatur. Amun kada rezeki kita di hadapan kita kada makan, kada makan. Ulun sudah Surpi dah selalu membuktikan rezeki ini diharap kada kah. Kita berhimat mengharap malah kada dapat, kada diharap malah ada. Ulun diundang ceramah, jadi ulun makan ulo. Sudah imbah makan tadi tulak, hari jam 10 dah orang habis berjanji dah, cuman ada cara istirahat minuman. Uji ulun langsung aja ke masjid ulun. Kada guru aja singgah ke rumah ulo, singgah ke rumah sekali suruh orang minuman. Maka kue kebanyakan ulun surangan pulang do kada bawa santri, ulun parut kenyang kayak pemakan minum susu sedikit aja kue syuting dah lagi. Julun ayo kita nah ke masjid, kada guru aja makan ulo. Sekalinya disuruhnya pulang hidangan. Maka ikan tuh nyeberang piring, sebelah sana buntutnya, sebelah sini kepalanya. Majulun ini emiti aja kanyang dah. Undang galah pasatang gana apa talimek nih. Awak seorang sudah makan kayak apa? Kada kau makan lagi, tersinggang piring sedikit julun merasai langsung ke masjid. Itu nangarnya kada rezeki. Di hadapan kada kau makan, parut kanyang. Menyesal ulun makan di rumah tadi. Cakap tahu payah julun makan tadi. Jadi rupanya tahun hadapan mengundang pulang. Jadi ulun kada makan, jo istri saya makan dulu aja. Jaku kada, orang di sana diberi makan nih, kena kada kau makan, tulak ai belepar. Sampai ke sana langsung baunya ke masjid. Wah, jauh maliset nih. Mungkin pikirnya guru ini sudah makan, padahal belum. Menasa malam ulun kada makan karena parut kanyang. Menang ini diserba-silah mengusungi, hendak memasukkan muatan nang semalam tuh. Sekalinya kada keluar, kada rezeki kayak apa? Ulun dibuai kawan makan di warung berempat, idin bertiga, ulun surangan, termasuk anak guru kami makan di warung lah. Ulun kan kada sengaja nak makan di warung, kada bawa duit, cuman ada duit 280.000. Maka ulun nang menyetir mobil dah, mobil Innova waktu itu. Kada mungkin pulang sidin nang membayari anak perguruan ulun, tentu ulun nang membayari. Maka duit 280 juga. Tapi itu hitung berempat mungkin cukup aja 280 nih. Maka masuk ke nang rumah makan nang serba ada tuh jualan mudahan cukup. Sekalinya hanya duduk nang kawan seikong nelpon kawannya di mana aja di pasar, kesini gabung ya makanan. Wah jualan musibah kedua pulang nih. Nang pertama belum selesai, hayan ulun seikong aja sekali datang bertiga bertujuh dah. Sekali keluar hidangan nang serba panas tuh, undang galah nang basatang hanya di sana. Belum ikan lagi nyubarang, ayam kampung pulang, daging pulang. Aduh julun banyaknya.
Julan mudahan orang ni kada melihat diundang galah nih. Sakalnya pidik aja mata sidin cap jak undang galah. Nah julan 100.000. Sakalnya ada tinggal 2 ikong habiskan ya nyaman orang meitong. Pikir hati ulun meitong nyaman. Duit kawan nih kolesterol kayak pemikirannya. Terpaksa ulun makan gulai jingkol. Maimbangi karena mun ulun makan hayam juga ulun kok kada cukup. Gulai jingkol ulun tahan bepical ke piring ulun karas pang. Kedua ini ambil ikan kada cukup. Mau kada cukup kan orang segagah saya bayar makan kada cukup. Apa kata dunia? Dunia aja bingung. Kalau orang jelik wajar lah. Orang gagah orang aja bilang tadi mirip Afgan. Guru aja bilang mirip Afgan bukan ulun. Sampai-sampai ulun ini kada sadar kalau ulun ini gagah kada sadar. Jadi ada santri ulun coba pang julun putarkan video Afgan tuh mana orangnya. Sekali diputarnya Afgan bernyanyi berkacamata agak belubak pipi sidin tuh. Ulun perhatikan dasar mirip on ulun. Belum tahu dia. Mun kada cukup kan supan lah. Sungguh begini kan menjaga enmet juga gitu. Sekalinya kada lewas datang pulang orang berempat. Cuman ada satu anggota dewan murid ulun. Cocok nih ulun gabung sini. Makan bergabung panjang akan meja tuh. Pikir hati ulun terlanjur basah benyalam aja kalian masih juga kali cukup duit. Sudah habis makan ulun panggil pelayan julun hitung akan jangan anggota dewan jangan guru aja ya kata julun hitung ulun nang boi makan kada usah aja hitung julun kada usah aja panggilnya pelayan jangan mau aja demati ulun siapa bungol bayar gini jelas sudah kada cukup awak ini kan gaya cuman siapa nang bayari boleh dari situ ulun menyesal cakap tahu dibayar ya kan orang siapa bungol makan jengkol itu anda kayak makan ikan tuh juga tapi nang kada ngaran nang kada rajeki kayak apapun di hadapan gin kada sampai tapi kalau rajeki kita kayak apa aja sampai maka Nabi Ibrahim kada usah prihatin ya sidin masalah hidup nih rajeki itu ada aja kada usah banyak mengeluh kita nih kadang kebanyakan mengeluh pinang kada laku harunom juga siapa nang dimamai sawit kada berharga memamai juga syukuram kita nih sihat sudah walaupun kita nih susah tapi sihat mahal harganya nang penting kita nih sihat wal afiat iman jangan kurang selesai takwa jangan kurang nyaman tuh hendak jadi sugih kayak apa mentakdirnya kadede lagian ulun nih terus terang lah kalau disuruh milih ulun nih dihendak jadi orang sugih asli dihendak ini Ustaz Uwas ini dihendak juga jadi orang sugih nang nyaman tuh seorang sugih mun orang sugih gini apa aku hendak orang sugih kalau aku sugih hendak kai makanya bila orang sugih itu bukan nyaman yang nyaman tuh seorang mun seorang sugih nyaman hendak kemana-mana guru nyaman mun orang na sugih na pada nonton handar ada nyaman jadi orang sugih nang nyaman tuh seorang jadi mun kita nih kada rajeki kada kawa makanya ujasidin aku kada pernah prihatin masalah rezeki nang ketiga ujasidin wa ma tagaddaitu wa ma tagasyaitu illa ma'ad daipi aku ujasidin kada pernah sarapan pagi kada pernah makan sore kecuali bersama tamu artinya suka memberi makan kepada orang yang keempat supaya masuk surga bisalam dengan selamat wasallu bil lail wan nasu niyam ujar Nabi sembahyanglah olehmu di waktu malam orang sedang guringan makanya Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an beliau selama 40 tahun wudu isya sampai subuh kada batal gawi sembahyang dan menghatamkan Al-Quranul Karim wajar sidin berkeramat sidin ketika hendak mengadakan acara hari mendung hendak hujan diitihidin mendong tu tegisir kada jadi hujan di tempat tapi pindah ke lain berkeramat wajar bangun malam terus ulun semalam kayak itu juga hendak tulak ke pengajian mendung hari itu tabal mendongnya ulun telepon pernah tiada ulun mundur aja kada sanggup mana angin mana mendung ja pernah kada gue taruh saja ada apa-apa ulun pandang mendong tuh tegisir tahu nang tipis nang tabal tajun aduh julun gagal berkeramat ini ayah nun tadi berkeramat ke maka tegisir rupanya nang tabal tuh nang begisir ke ulun nang tipis ke sana nang tabal beparak habis patah payung sebelah ada berkeramat kita mun kulir bangun malam
Imam Malik tuh setiap malam beribadah kepada Allah, bangun malam. Amun teguring setumat saja itu pun langsung bermimpi bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita kabila mimpi Rasulullah. Imam Malik mimpi malam, siang jadi kenyataan. Dan kita malam bermimpi, siang mana ada jadi kenyataan, tapi bagus juga lah karena mimpi kada karuan. Malam tadi termimpi, kadang-kadang kita nih mimpi musibah, melihat buaya timbul tinggalam. Sakalnya esok kendaraan diambil dialir. Rupanya 6 bulan nunggak kada bayar. Itu kan mimpi bawa musibah. Kadang mimpi dicutang-cutang musim nomor buntut nang masang nomor aja pang. Anak aja disuruh guring malam. Subuh dibangunakan bukan disuruh sembahyang, takoni mimpi. Mimpi apa tadi malam nak aja. Jangan anak melihat warik bahaya. Kamana buka kusasah bahaya aja. Warik naik sepeda, wajah abahnya hebat tuh warik bersepeda tuh. Berapa ikong garang jenang abah si kongpang bahaya aja. Berarti abahnya warik angka 1, sepeda angka 8. Kalau digandingakan emang ada 1881. Kau pasang 2 aja sidin 18 awan 81. Kau jenang anak kaina hulu bahaya. Kenapa? Warik tuh bahaya aneh aja. Kenapa maka aneh? Warik itu aja awaknya warik bahaya, muhanya mirip abah aja. Ada sanono lah lo mimpi. Amun ada nak bangun malam kayak apa mimpi anak sanono? Ada waras mimpi. Amun sidin orang bangun malam, kalau sudah bisa bangun malam apa aja Nabi? Tadkhulul jannata bisalam. Silahkan kau masuk surga bisalam, dengan selamat. Cuman Imam Syafi'i menambahi, orang kalau hendak selamat masuk surga, uji sidin, pertama kerjakan perintah Allah, yang kedua tinggalkan larangan. Di dalam kitab Nasaihul Ibad, tangalih meninggalkan larangan daripada menggawi perintah. Contoh gampang lah, kada usah jauh-jauh. Pama di kampung ini ada orang sugih, hanya datang begena di kampung kita, tanah rumahnya tuh 1 hektar luasnya. Ditata halamannya begitu indah, rumahnya tangga itu berlingkar-lingkar dari luar kayak rumah nang di film Indosiar, nang film Suara Hati Istri yang ku menangis membayangkan. Itu entah rumah siapa, kan syutingnya tahu juga. Menyelamat rumah mau undang kita sekampungan, kita bisa tulak. Maka rumahnya 4 tingkat. Sekali tulakan apa acaranya membaca Maulid Ali Al-Habsyi, di bawah sampai habis sejam. Puja tuan rumah naikkan kita ke tingkat kedua, dikira makanan. Sekalinya berhedang pulang situ berjanji baca maulid, berjanji pulang sejam pulang. Puja tuan rumah kita naik ke tingkat ketiga, dikira makanan. Sekalinya kita bacakan maulid diba pulang. Sudah habis baca maulid diba, hendak naik ke nang keempat, ada nang bercakap, Pak kita makanan kayak jadi nang keempat nih. Oh jenang tuan rumah belum, masih ada syuting lagi ini baca. Apa aja genang nasib kawan. Kami nang tulak nih ada nang belum makan. Oh jenang tuan rumah ulun ada nazar, amun imbah bulah rumah 4 tingkat, keempat-empatnya dibacakan cerita kelahiran Nabi. Oh tamu undangan nazar jauh pak tapi jangan membuai diurang. Mun pian benazar pian ya surangan baca. Kenapa kami dilibat-libatkan? Cuman hendak ada naik kalau kau nang kayak makanan undang galah pesatang di atas tuh. Asa sayang pulang bagaimana sinin bepirohot naik ke tingkat 4. Sekali habis membaca nang keluar apa bubur kacang. Maka sesuduknya juga ada begana di atas tuh, kunyok sana kunyok sini. Kenapa? Kebanyakan kuah pada kacangnya. Tuhuk menghirupi kuahnya, tetamu kacangnya. Pertanyaannya, bulik dari rumah orang tuh sangguplah kada bersurah ya, sangguplah kita kada bercakap, sangguplah kita kada mewada. Potongan kita ini di hadapan, apalagi nang sebelah sana tuh. Paling sampai ke simpang percuma aja. Jadi orang sugih aruh bubur kacang. Aku aja kada mun sugih kayak ini, jangankan bubur kacang, di atasnya aku sanggup. Mun bubur kacang ya aku walaupun susah, aku gin sanggup aja juga. 3 kali seminggu aku lawan sidin. Sarik banget sidin, percuma jadi orang sugih aja. Mencipus beludah aku sesarikan. Padahal tuan rumah kada salah. Di mana salah sidin? Dede. Sidin bola rumah duit sidin. Ada salah kalau siapa yang dirugikan? Dede. Sidin mengundang kita, salah lah kada. Sudah kita datang baca maulid Ali Al-Habsyi, salah lah kada. Siapa nyalahkan? Rahmat turun baca berjanji, salah lah kada. Naik pulang ke atas, salah lah kada. Yang salah siapa? Tukang kisah. Salah berkisah orangnya gitu kisahnya makanan undang gala di atas indang alih banget yang salah baik awak karena salah kisah sebenarnya. Makanya kita nih mengerjakan perintah bisa meninggalkan larangan yang payah. Sikit lagi nang ketiga,
Amalan supaya masuk surga nyaman, hidup harus merendah diri. Kita jangan merasa hebat sekalipun hebat, apalagi asli kada hebat. Nang terakhir, amalan supaya nyaman masuk surga, tanamkan sayang, tanamkan cinta kepada para aulia Allah. Makanya hari ini kita memperingati Haul Sidin, menandakan kecintaan kita kepada beliau. Karena dalam kehidupan supaya dapat kehidupan barakah, ada 3 nang kada boleh tamat. Pertama, kitab boleh tamat belajar, tapi menuntut ilmu kada boleh tamat. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, tuntutlah ilmu dari buayan sampai ke liang lahat. Maka begitu lahir kita diazani, sudah diajarkan kalimat takbir kepada kita, sampai ke mati ditalkini la ilaha illallah, sampai ke liang lahat kita masih disuruh nuntut ilmu. Karena selamatnya kita harus dengan ilmu. Ini spesial dibahas gitu. Nang kedua, nang kada boleh tamat, kitab boleh tamat, tapi awan perguruan kada boleh tamat. Kayak apa aja hebatnya kita, guru kada boleh tamat. Guru kada boleh dilupakan. Sidin hidup kita tetap memuliakan, sampai sidin wafat pun tetap kita hauli. Dan kita kada sobat tamuan gin, tetap kita mengenang sidin, mencintai sidin, menghaul sidin. Kenapa? Karena nang ketiga nang sangat kita harapkan, kitab boleh tamat belajar, tapi mengharap berkah guru kita kada boleh tamat. Makanya kita ni mengharap berkah sidin. Kita ni hendak mengandalkan amal semata-mata tipis. Kita kada banyak beramal. Kalau Imam Ahmad bin Hambal, sidin sembahyang malam 300 rakaat semalaman. Kita kayak apa hendak sembahyang 300 rakaat, sembahyang tarawih 20 rakaat gini. Banyak nang mencilat. Ada orangnya datang hari ini. Malam pertama apa iyanya tarawih, sampai 15 ke atas hilangan. Kami ditungkal. Ditambah nih parah lagi. Lampu kada pati ada. Tentu kita mengharap rahmat Allah. Macam mana kita mengharap rahmat Allah? Harap berkah guru. Orang bisa selamat di akhirat daripada hisab karena berkah guru. Maka ujian Nabi, inna minan nas unasan yadkhulunal jannata majjanan. Ada nanti kalangan umat manusia, ujar Nabi, nang masuk surga majjanan, cuma-cuma. Masuk surga gratis. Menurut amal kada mungkin langsung ke surga. Ini masih berhitung loh. Banyak banget kesalahan. Amal ada, tapi kan kesalahan kita banyak. Tapi kenapa maka langsung masuk surga ini? Kenapa? Menurut amal tipis harapan langsung masuk surga. Model kita nih tipis harapannya langsung masuk surga. Mun kada mengharap rahmat Allah, tapi orang dapat rahmat Allah itu ada sebabnya. Lalu ditanya oleh sahabat, manhum ya Rasulullah, siapa orang yang bisa masuk surga langsung tanpa hisab? Ujar Nabi, man kana fi qalbihi min hubbil ulama, yang di hatinya kada pernah bergisir, kada pernah hilang meletakkan ulama di dalam hati, mencintai orang alim di dalam hati, kada pernah hilang di jiwanya. Maka orang yang meletakkan orang alim di hatinya beruntung sudah. Tapi dibalik dalam hadis ini kata Nabi, wa inna minan nas unasan yadkhulunan nar majjanan. Ada pula nanti kalangan umat manusia yang masuk neraka majjanan, cuma-cuma. Menurut secara zahir ini layak langsung surga karena amalnya baik banget, melakukan kesalahan jarang. Tapi kenapa maka termasuk ke dalam neraka? Ditanya oleh sahabat kepada Rasulullah, manhum ya Rasulullah, siapa mereka? Oh ya Nabi, man kana fi qalbihi min bughdil ulama. Yang orang ini sampai ke mati di hatinya jengkel kepada ulama. Maka kita kada boleh jengkel dengan ulama walaupun tak sependapat dengan kita. Orang ulama itu banyak manfaat untuk orang banyak. Kita berapa memberi manfaat? Orang sekali pengajian ribuan nang hadir, banyak nang memberi manfaat. Awak kedapati ada pepelapau menjilikakan sidin, hati jengkel dengan mereka. Ujar Nabi, hati-hati, itu bisa masuk ke dalam neraka majjanan.
dengan cuma-cuma. Tapi kalau kita memuliakan ulama, karena ulama itu banyak memberi manfaat kepada orang lain, maka ujar Nabi bisa masuk surga majjanan, karena kita masuk surga birahmatillah, dengan rahmat Allah. Maka jangan putus asa kita mengharap rahmat Allah. Maka setiap tahun kita adakan haulan, kita mengharapkan rahmat Allah. Jangan kalah dengan orang bekabun. Orang bekabun kada pernah putus asa mengharap rahmat Allah. Tanamnya kelapa, habis matian dimakan babi, tahun itu ditanam dan pulang. Habis matian kena kemarau, tahun itu ditanam dan pulang. Habis matian kena banjir, tahun itu ditanam dan pulang. Akhirnya si Dinang menanam matian. Kita sampai ke mati jangan pernah putus asa mengharap rahmat Allah. Mudah-mudahan berkah perkumpulan memuliakan orang yang dimuliakan Allah. Syekh Muhammad Arsyad kita menyebut Datuk Kelampayan, beliau banyak punya zuriat yang hebat-hebat. Mudahan kita diakui beliau sebagai muridnya. Amin Allahumma amin. Demikian saja, lebih kurang banyak minta maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.